Saya mau mulai menaik-naik karena mau ngelap ini jendela, ngelap ini kaca. Tapi saya mau cari bangku dulu. Saya mau menaik-naik ke sini. Menaik-naik di puncak gunung. Bentar ya. Naik-naik puncak gunung, tunggu sekali. Ya kayak gini kita kerjanya, jangan dikira benar-benar enak. Entar kalau mau ke Hongkong itu jangan lihat gajinya, tapi lihat bagaimana pekerjaannya, bagaimana bosnya. Karena kita tuh nggak makan gaji buta. Semangat, iya saya pingin karena kamu gajinya gede. Belum tahu kerjaannya, udah tahu dari sini nyampe. Ternyata nggak enak. Mau kerja enak, tidur di rumah nggak digaji tuh enak. Nggak ada aja nih. Benar nggak? Ayo, siapa yang merasa? Kiri kanan, astagfirullahaladzim. Ini harus aku masukin aja ke dalam.
kita tetap pendek nyong. Harus naik. Aku cuci lap dulu. Pagi-pagi ngopi. Perlu dicuci. Dan akhirnya bom. Iki rice cooker ya kena. Cuma nek pas lagi mangan-mangan dhisik kan iki ini cuwilik, rice cooker ki cuwilik sak mene iki lho. Rice cooker-e cuwilik, nggih jerone ki pancine ya cuwilik. Kok pancine sing ngene iki cuwilik. Iki pancine cek nang kene. Pancine dhisik iki. Tak mene iki. Nah. Ya kuwi kan jenisnya iki kaya kae lho, alas. Kene sebagian ini ya, sebagian kene mesin, nah, mesin, ya toh, terus ditutup ngono ibarat kata tutupnya ngene, nah tutupnya ngene, ditutup nang ngene, tadi ini iki bikinnya gathuk, nah tadi iki nang jero, pokoknya kaya wong nyetim, persis wong nyetim, nah sampai ngerti wong Indonesia nyetim sego, kayak tim-timan kayak, lah ya ngono kuwi wis. Mergone wis suwe, ya wis suwe ya mungkin ya. Terus tak nganggo terus akhirnya ki piye ya? Mbok rusak ah. Maksudnya ki rusak kaya mbrodoli dhewe lho. Karena wis lama. Kayaknya sebelum aku kesini udah ada lama. Terus ganti ini. Ganti nasi ini, ganti apa? Ini itu gudang gue. Terus sekarang ganti, aku belum naik di sini. Nah, aku cuci ini dulu.
tutup dulu atasnya. Mungkin kalau saya itu mungkin ya, kalau bagi saya ya, mungkin ada orang yang lihat pekerjaan saya nggak serumit mereka. Jadi kalian jangan memandang kerjaan enak gaji gede kayak gitu. Janganlah kayak gitu. Sebenarnya kita nggak tahu bagaimana kerjaan mereka. Temen aku aja ya, temen aku nggak jaga anak kecil tapi anak udah jaga itu, tapi rumahnya gede, nggak berhenti kerjanya. Makanya jangan memandang enak kerjaan gitu. Kamu jangan memandang ininya, tapi kamu belum tahu sebenarnya bagaimana enaknya, susahnya. Jadi janganlah menilai dari apa yang kamu lihat, tapi kamu belum pernah merasakan gitu. Tapi kalau ada yang penak, yang bilang katanya kerjamu penak, alhamdulillah aja, jawab alhamdulillah. Entah itu sebenarnya kita jalani enak nggak enak ya, tetap kita jawab alhamdulillah, karena itu ucapan dia itu doa. Ibarat kata masih kamu enak gini kerjanya nggak rumit, alhamdulillah. Kalau bisa kamu bilang walaupun itu majikan segala-galanya apa ya, bilang aja mereka baik, karena ucapan itu doa, kan bener kan. Makanya sekarang ya aku ya juga pernah ngatain sih, pernah ya, dulu majikan aku yang dulu itu aku katain, yang cewek tapi yang majikan ketiga radio bubrah, bener, dia nggak langsung ngomong ke aku, tapi miming ngomong kayak kumbang, kayak radio yang nggak stop itu, ngomong terus, pokoknya kayak gitu. Emang tuh, makanya sekarang aku bikinin, iya masjid kamu baik, alhamdulillah. Terus ya aku juga ngomong, iya masjidku baik, walaupun gimana, walaupun majikan entah itu baik apa enggak, tetap aja bilang aja baik, karena ucapan itu doa. Tapi juga banyak yang tidak peduli tentang hal kayak gitu. Jadi ya alah kayak gini, ya udah, mungkin juga udah merasa kesal kali ya dengan majikannya. Jadi ya, tapi yang penting kitanya aja yang gitu. Nah ini kan pendek, seharusnya cuma buat nyuci dadar telur kayak gitu. Nah, orang bilangnya disuruh bikin numis.
bersih tak kalau nggak layak. Bismillah. Maaf takut gaya kelihatan. Kamu sendiri aja ngatain bosnya kayak gitu tadi ya enggak, kalau kita sendiri ngatain bos kita kayak gitu jadinya ya berarti sama kita aja sendiri mendoakan yang jelek. Tapi kalau orang yang gimana ya suka sama pengen itu udah beda lagi ya gitu. Kalau udah nggak suka ya udah kayak gitu, mau bilang apa dia gini ya udah. Tapi kalau orang masih mau kerja atau masih mau mempertahankan di majikan ya harusnya dipertahankan dan kita doakan yang baik-baik aja. Tapi itu semua urusan kalian ya enggak. Bro, maaf bro. Yang di sini nggak usah naik-naik. Naik. Ke puncak gunung, tak ikate tak kono-kono. Jadi dua. Tepung aku jadiin satu aja. Kayak gini. Jadi aku taruh sini aja biar nggak belakangin. Yang taruh sana kita lap kayak gitu. Kayak gini. Kalau udah mau bersih kayak gitu. Terus kapan ngepennya ya? Selesai ini ngepel kayak gitu. Ini aja belum selesai masa mau ngepel. Ini diselesaiin dulu baru mau ngepel. Gue kerja jangan setengah-setengah biar nggak ada yang lupa, karena sudah di depan udah selesai dilap kamu ngepel jangan ntar lupa sini habis ngepel udah nggak lagi ntar udah. Yes. Ini plastik.
sekarang tinggal itu lap ininya, kompornya. Kira-kira kemarin masak telur airnya mengeluap, sekarang jadi bersih. Biar bersih. Nah, gitu. Mau tengok selanjutnya, mau ngepel, kayaknya waktu saya sudah habis. Saya sudah habis, HP saya sudah nggak muat rekamannya. Saya baca ya. Karena ngelapnya sudah selesai, sekarang tinggal nyapu dan nyapu. Sekarang saya mau nyapu, jadi nyapu. Ini sudah selesai, aku keluarin lapnya, aku rendam. Ini kotor itu ya udah, aku nyapu terus ngepel. Jadi ya gitu aja kegiatan aku hari ini. Aku mau melanjutkan nyapu dulu ya lor ya. Nyapu ngepel kan udah tahu lah, nyapu ngepel sudah biasa. Jadi jangan lupa di subscribe. Cukup bolong-bolong loh. Bolong-bolong ini ya kayak di itu di dapur tuh ya. Aku kalau nyuci kan lain depet kan. Jadi kalau buat gerak sana gerak sini jadinya bolong-bolong. Dan ini juga udah lama, udah 10 tahun ini dimajikan di sana udah 10 tahun. Kalau jadinya tambah bolong-bolong. Ntar kalau udah pergantian musim dingin ya aku buang aja, karena ini belum stabil, musim dinginnya belum 100%, jadi bisa dipakai. Yang penting nggak kelihatan dalamnya. Ya udah, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa sarapan dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cius.